Salut tout le monde, c'est Xtractor92 dans une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui ce qu'on va faire, c'est que comme c'est le 3e jour de la rentrée, on va faire une vidéo là-dessus. Ah oui, j'aimerais vous tenir au courant de quelques trucs avant de faire cette vidéo. D'abord, je vais vous dire désolé, parce que dans les dernières vidéos que j'avais faites, j'avais pas mis beaucoup de cœur, franchement. Vous n'avez pas trouvé, je peux pas vous mettre un remix malheureusement. Avant, je faisais comme ça. Oui, salut tout le monde, c'est Xtractor92 dans une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, voilà, donc ça ressemblait à ça. Bon, vous voyez, je ne mettais pas franchement du cœur. Alors ce que je vais faire là, c'est essayer de me mettre plus de cœur. Alors mon copain Cubix92 va peut-être faire des vidéos avec moi. Et parce qu'il va créer sa chaîne ce soir, sûrement. Il fera un maximum pour la créer le plus rapidement. Et donc, ce sera une vidéo cette fois-ci sur la rentrée. Alors, il y a 3 types de personnes que j'aimerais classer clairement pendant la rentrée. Alors, vous avez ce qu'on appelle le genre stressé. Regardez ce que ça donne. Oh là là, c'est rentrée. Qu'est-ce que je vais faire? Qu'est-ce que je vais faire? Est-ce que je dis bonjour à la maîtresse ou salut? Qu'est-ce que je vais faire? Est-ce que je donne un cadeau? T'as les gars qui sont à peu près comme moi. C'est la rentrée cool, j'ai retrouvé mes potes, tout ça. Ouais. Ou t'as les gars mais qui s'en foutent complètement. Regardez ce que ça donne. Ouais, c'est la rentrée. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Alors, qu'est-ce que je vais faire en premier? Mettre une punaise sur les chaises de la maîtresse? Ouais, je pense qu'on va faire ça. Donc voilà. Après ces 3 types, il y a d'autres choses. Alors, moi, je suis dans une classe. Alors, je suis en CM2, pour vous dire. Donc, j'ai eu 10 ans. J'attends un joyeux anniversaire dans les commentaires maintenant. Faites si vous voulez. J'attends juste au moins un. S'il vous plaît, mettez-le. Ouais, j'ai eu 10 ans le 26 août. Je sais, je vous le dis en retard. Sinon, il y a une autre chose pendant la rentrée. La maîtresse. Et c'est spécialement moi qui peux le comprendre. À part si vous avez été dans une classe de CM2 CP. Et si vous avez été dans une classe de CM2 CP, vous pouvez comprendre. Alors ça se passe comme ça. Alors les CP, bonjour. Alors vous êtes avec des grands maintenant. Ils vont vous aider. Blablabla et blablabla, etc. Et nous pensons les CM2. Alors on est là comme ça. Vous comprenez? Ça veut dire qu'on n'a presque rien à faire. Alors, c'est seulement aujourd'hui qu'on a commencé à avoir des devoirs, là. C'est aujourd'hui, quoi. Ah oui, vous vous demandez ce que je tripote. Là, c'est la main de ma première vidéo que j'ai pas beaucoup aimé non plus. Je pense que vous l'avez pas aimé, donc elle est cassée. Si vous voulez avoir de ces nouvelles. Donc voilà. Et sinon, je voulais vous parler de la rentrée. Je crois que mettez des pouces verts, abonnez-vous et ciao!